Bono gwanteberetie agokorokwa Bwari Nyamweya. Nyamweya nere oyo? Nyamweya inchuo gocha aa kai kai kai. Nyamweya inchuo gocha aa iga. Tete bono Nyamweya mboborie riswali riria ororo. Inki otanya goakera esimi rinkoboria amate amaswali? Eh, buna bono igoro kobokia amaswali Eh. ng'a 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 chibuku gete Eh. nagotegererete Okay. Bono esimi teri gosoa. teri gosoa Bono tiga nkoborie riswali saye nkoe gento kende gionsi. Eh, riswali riria ororo nkoe. Eh, bono ntagete ontebi ng'a ng'aki ise biara Musa ng'aki akorokwa? Nga ise biara Musa Mm. akorokwa ng'a Isato. Tera. Eh? Tera. Eri erio omogaka riarenge, omogaka ere agwo, gwantoche ria omong'ina. Gwantoche ria omong'ina. Bono ntagete ontebi iga, Yeso nabwate abarokwa ikomi na mbili. Bono nabo oyonde Yudasi achete ageita, agakwa, ase engencho aruete Yeso. Ng'werete ribaga ria Yudasi. Mogaka tiga gokonya, goteri naye gwakonya omogaka. Mogaka bono mokonye. Ribaga ria Yudasi ng'werete ribaga riaye. Petero. Petero roria oyo. Petero omokanire.